Baixo a dirección de Rafael Agulló Albort, interpretarán en primeiro lugar, e fora de concurso, o pasodoble Rúa da Fonte, de Antón Alcalde Rodríguez. A continuación, escoitaremos a obra obrigatoria de Zeus, de Andrés Álvarez, e xa, por último, a obra libre, que neste caso será House Moving Castle, de Joy Hisaishi. Recordamos que quedan coa banda de música juvenil de Silleda.